pidato ne bisa. Nah, itu. Da'ö zi penting harus ta'ila. Börö tenga tabinia datu saja. Da'ö salaida. Sao'ö, yai. Ba ia to'i. Tenga si fahuhuo ba lawu-lawu nidanö ita. Ta'ila, jadi ya'ami huomi da. Na mi'oya ia da'ö ya, silakan saja börö ya. Ya zi mane da, bisa datu. Bisa, Pak. Oke, ya, untuk sebagai pendamping, mohon maaf, kita BPD. Kita masyarakat desa saya. Nah, memang ini sempat diskusi, Pak. Kita kembalikan ke posisi semula sesuai dengan surat. Dia na so ba aja, Pak, mau memang komentar. Silakan mengaku. Jadi, benar-benar. Na tehegö khö mafao, bauga. Na lö, lö, lö. Mendingan ya agak. Lö mahalangi ami kepala desa ba TPK terus ke perjalanan dan misi obat. Eh? Sebentar, Pak. Oke lah, sebentar, mene tahu beda. Ya, dah, lö di dan. Siapa kamu kayak di jalan? Berarti na, yang dan mau ke dan, ke dan. Makanya itu ini ya. Ini kan Ini dah, jauh ragu, Bang. Lo, Bang, nggak boleh dodok. Eh? Simpan dulu. Simpan. Ada itu, ada mana tuh, petugas jalan, ya, itu. Yo, TPK dah. Agak titik dah tu, merah, Pak BPD, merah. Agak titik dah. Oh, ya, saya dah ni, Bang. Eh, mitengoni dai, tawai dai, tawai da. Biasa gelombang, betul-betul batu kapur. Sanggup diperbaiki tidak? Enggak, yang saya jawab, sanggup diperbaiki apa tidak? Satu dua boleh kata-kata, wafat gitu. Itu aja nih. Berlalu bahasa juga melibatkan raga itu saja. Kinerja lö kepala desa di kok. Jadi sebenarnya, ujawab pertanyaan Bapak. Ya, aga wa no mau sombaya ke simak-simak ini. So tim ba pengerjaan dapat. No ma usaha ke simak-simak ini. Enggak, maksudku yang lebih bongi, ta sanggup diperbaiki ini tidak. Dato kondisi dato, padahal kan padahal ini. Lö ma'ila macerita, na be keterangan, udah saya keterangan. Bisa. Tengah di hakim, tengah di polisi, dosanya sepuluh. Anda sudah tahu bagaimana keadaan jalan. Labi tidak labi kan urusan Anda. Ya kan? Kenapa dipaksakan? Kenapa tidak dipanggil teknis? Umane hanya di bagian teknis mege, satu lagi teknis laksana kedakan. Bukan Anda. Teknis ini gue himade na salah. Saya jujur aja. Umane ya ada apa kata-kataku? Yang melaksanakan ini Anda atau teknis? Nah, Anda tadi kenapa kau jalankan bahwa ini sudah tidak stabil? Nah, dia mampu. Tidak mampu ya jangan. Panggil teknis. Coba pakai kepala desa. Karena pengaduan masyarakat ini yang susah saya. Lö masih do tetabi-tabi gaga bakha. Ya, hada di sofu, hada ya i. Mege nihaogö khöu dania, tapi ndra'odo ya be'e ndra'odo. Mane khöu, sanghaogö da teknis atau ya'ugö? Ujawab pertanyaan Bapak. Dato laksanakan berdasarkan petunjuk moroi teknis. Teknis, laksanakan katanya, kan? Ya, itu. Nah, itu. Kata itu. Nah, itu. Bahkan saja nanti siapa yang apa. Sudah. Itu naik. Ya, tuh, Pak, bisa. Petunjuk ini maksudnya banyak, Pak. Masih 2 minggu tuh, Pak, dudu. Kalau masyarakat menurut ae, kita gozawami. Apa tema tuh? Ya udah, dia mah pada pusing kan biasa. Dia masih bagus. Langsung mana, Pak? Action. Habis ya, Pak? Habis ya, dah. Habis ya, dah. Mulai gini. Cukup ya soal itu. Oke. Atau sudah unsur pimpinan sih. Dengan kriminal ini tuh. Baru masih pemeliharaan lah tuh. Gelombang kau penjelasan. Itu bisa kau langsung main dah. Bisa jawaban, ada alam dah. Ada alam sudah. Bisa jawaban dah, namun. Tabu. Telah dikasih boba kata. Bisa nih tabu. Bisa jawaban dah. Na teknik. Si mane pae. So korupsi. Jawab pertanyaan ra Bapak ba da'ö. Na memang so zangumölö mube bakha gara, talau fateka sura. Alini oh buku sa gara. Tabukai. Kenapa gelombang ya? Tabuktikan. Kami hanya menduga sebagai masyarakat. Iya, tabuktikan si da'a. Ada da'ö ne. Ya, yawa titik sabua zina di sana. Begina marasitu sih nampu, itu sama dah. Kalau lebih solusi ya, dah, ini sejarah. Ya, no gabung kan so ba da, so batas da. So ba da, ya, no gabung. Meta survei pertama. Tahu nggak sebenarnya lebar badan jalan sesuai dengan itulah bakha barat. 2 meter 30 senti. Bakha ba, anu? Lö mete survei mo gabung, da siawa ni. Tengok pelan. Laporan dan da'ö. Laporan LPJ dan yang lagi mabua da LPJ. Mau si gemai lah. Bali sabai na iwa le. Ah, au gena. Na afönu ziwa fa wa wa. So laporan da afönu dan sabua du kira pelar ba da sanola an. Hasil fakta da baru meno sempala babai ira APBD. Kita hasil fakta da no, jadi dania ya sertifikasi teknik, udah fa böbö bagi bulala. Sementara kan kita paksa. Ai fada'ö ni si tou mege no kan ai bolo ba dame fuda. Jadi oroma dania ba sertifikasi ke teknik da börö. Artinya, so labe khöda peluang ibolo, tapi terpaksa ibolo da börö, ada börö mau percepatan fasulö moto kan. Soli so humate. Hauga kira-kira bendeng lala atau samping jalan yang masih belum tidak dikerjakan berapa meter? Bahu, bahu jalan. Bahu jalan. Bahu jalan, apa orang bekerja? Lo daya? Apa bet? Itu bahu jalan. Apa? Bendengnya milo doi mina uni ya, ya situ sina. Bendeng kami siapa tuh bisa? Macam siapa? Kondisi sini ini pakai datu, Bu. Itu dana, dana APBD, kita kan dana APBD, wah. Siapa nasa sana? Masuk ba kepada bendeng atau apa namanya, bahu jalan itu. Falimo samanö, na simanö huwu. Lö perisawai mfanö rao, lö bertanggung jawab rao. omasido zi manö, Pak Kades. Maaf manö, bologö dödömi. Lö omasido lakaoni-kaoni ba. Lö masalah, padahal hadia, lö pernah lakaoni babo feta ba hasimanda. Ya'aga zi bertanggung jawab ba da'ö. Bertanggung jawab manö ami, he. Jadi, si da'ö bagian pengadaan sindruhunia maharap me da'ö. Pada saat dimulai saya sudah menyurati BPD. Coba ini sebagai pengawasan. Tenga me so tura zi simanda, ba bena hana simanda, dan simanda. Oke, ini, simane bi Pak Ketua. Sekarang juga dah. No bulu ita no tafaigi no tasurvei lapangan. Marasa itu masuk. Jadi menurut ya'odo, tola tafalua gafe ke belakang. Lö perlu bahas ita, Pak. Lö perlu bawa untuk apa? Saya harus jawab gini, dia ini, Pak. Harus masalah. Kamu ketawa, no, gimana ita? Jadi, si mane da'a, kan no jelas ke ira TPK mege bahwa mereka itu melaksanakan berdasarkan teknis ni sampai ke khöra. Kan aefa ia ba da'ö. Aefa gi zalawan, aefa gi TPK berdasarkan teknis. Siapa yang bertanggung jawab teknis itu nanti itu belakangan. Ya, itu dah. Jadi menurut ya'odo, börö me no awai, akhir kata mena'ö, ada, mohon maaf, Pak, jelas saja ba Hujala. Padahal ia TPK. Lö jelas ba Hujala. Ai semana dah, no, no. Jadi, we fawuta. Tenga suburban raga. Oke. Oke. Bubar. Udah.